Selamat datang di Apotek Dunia Sehat. Saya dengan Retno Liasari, apoteker yang berjaga di sore hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Mbak? Pagi ini Mbak, saya cari obat batuk. Oke, obat batuk untuk orang dewasa atau untuk anak, Mbak? Kebetulan sih yang batuk saya sendiri Mbak, jadi yang untuk dewasa. Oh iya, maaf mau tanya, untuk batuknya sudah berapa lama dan gejala awalnya itu seperti apa ya, Mbak ya? Jadi saya batuk udah sekitar 5 harian gitu Mbak. Mungkin karena saya sering makan goreng-gorengan gitu ya. Terus mungkin sering minum es cendol, mungkin ada jam gulanya. Oke, batuknya berdahak atau kering ya, Mbak ya? Untuk batuk sih saya batuk berdahak Mbak, sama kering. Ya, Mbak maaf, ada alergi obat? Kalau alergi sih enggak Mbak. Oke, untuk di rumah udah mengkonsumsi obat apa gitu, Mbak? Saya di rumah sih baru minum air hangat aja sih Mbak. Oh iya ya. Mbak mau beli obat yang tablet atau yang sirup ya, Mbak? Kalau ada yang siapa aja sih Mbak, soalnya kalau tablet susah ketaunya. Ya, mau beli yang merek dagang atau yang generik? Apa bedanya ya Mbak, merek dagang sama generik? Kalau biasanya kalau merek dagang itu harganya beda. Kalau generik dia kan dapat subsidi dari pemerintah, dari harganya beda, murahan yang generik. Terus biasanya kalau yang generik itu dia nama obatnya itu langsung pakai zat aktifnya. Tapi kalau yang merek dagang dia biasanya namanya dikombinasi dengan nama dagangnya. Jadi bedanya itu harga sama namanya aja biasanya gitu, Mbak. Oh gitu ya Mbak. Kalau gitu saya ambil daging aja deh. Oke, saya ambilkan sebentar ya, Mbak. Iya. Silakan tunggu. Maaf ya, Mbak, sudah terlalu lama nunggunya. Ini ada obat mereknya Bisolvon. Tadi kan Mbak mintanya merek dagang. Nah, isinya bromhexin sama guaifenesin. Dia itu fungsinya untuk mengencerkan dahaknya. Tadi Mbak bilang katanya batuknya berdahak. Nah, ini berfungsi untuk membantu mengencerkan dahaknya. Nah, cara pakainya 3 kali sehari 5 mili setelah makan. Nah, jangan lupa sebelum menggunakan obat ini terlebih dahulu dikocok dulu ya, Mbak ya. Oh iya baik Mbak. Nah, oh ya Mbak ya, untuk mengkonsumsi obat ini saya sarankan pada saat mengkonsumsi obat ini jangan berkendara dan melakukan aktivitas yang beresiko. Nah, obat ini dikonsumsi sampai batuknya sembuh. Tapi selama mengkonsumsi obat ini selama 3 hari mengkonsumsi obat ini belum sembuh, saya sarankan Mbak segera berkonsultasi ke dokter ya. Oh baik Mbak. Mbak saya mau nanya, kalau misalkan obat ini saya kasih ke ibu saya dengan gejala yang sama seperti batuknya gatel, terus berdahak gitu, boleh nggak ya Mbak? Oh, saya sarankan tidak diberikan ya Mbak, walaupun dengan gejala yang sama, itu penanganannya berbeda. Oh baik Mbak. Tapi kalau misalkan obat ini nih, misalkan saya udah sembuh nih, sebulan kemudian saya batuk lagi dengan gejala yang sama, terus saya minum obat lagi nih, gimana ya Mbak ya? Oh, boleh Mbak, dilihat lagi. Di sini tertera expired date-nya selagi bentuk fisiknya seperti bau, rasa dan aromanya tidak berubah, boleh saja dikonsumsi lagi. Dilihat di sini tertera expired date-nya 30 Oktober 2021. Nah, itu sebelum segel dibuka. Tapi selama segel sudah dibuka itu hanya sampai berlaku sampai 14 hari aja Mbak, sekitar 2 minggu gitu. Oh baik Mbak. Oh iya, maaf Bu, ada yang mau ditanyakan lagi? Tidak Mbak. Oke, saya boleh minta Mbak untuk menjelaskan cara pakainya obat ini bagaimana? Oh, ini diminum 3 kali sehari dalam 5 mili. Ini berfungsi buat nyensin dahak saya gitu kan Mbak? Ya, oke. Mbak di rumah ada kotak obat untuk menyimpan obatnya? Ada Mbak. Oke, nah sebaiknya ini disimpan dalam wadah tempat obatnya agar terlindung dari cahaya matahari dan jangkauan anak-anak. Oh baik Mbak. Oh iya, ya Mbak, ini obatnya agar bekerja secara maksimal, istirahat yang cukup, terus
atur pola makannya, hindari makanan yang mengandung banyak minyak seperti gorengan, dan banyakin minum air putih hangat. Nah, ini total obatnya 55.000. Silahkan bayar di kasir dan semoga lekas sembuh. Makasih ya Mbak ya. Baik Mbak.